Pajato pali woyimba wina wake anayimba mbuyomo kuti kutchuka ndi ngozi. Munthu akatchuka ngati sasamala ndi kutchuka kwakeko amapeza zoti wakagwa m'mavuto ngati akugwiritsa ntchito molakwika kutchuka kumeneko, komanso kutchuka kumeneko kuli ndi kuthekera kumupezesa mwayi. Ngati agwiritsenso bwino ntchito kutchuka kumeneko. Titha kusimikiza pano kuti VJ Kenny amene watapidwa ali m'manja mwa polisi. Ndifunso nkumati kodi VJ Kenny ndi ndani ameneyo, nanga amapanga chani komanso amutapa chifukwa chani? Amene watu nkutheka kukhala mafunso amene anthu atha kumazifunsa. Okay, nkhani tiyambe motere. Pali mkulu wina wake amene ndi odziwika kwambiri masamba mchezomo makamaka ku TikTok kumeneko ndotchuka kwambiri, ali ndi anthu amene amamutsatira ochuluka kwambiri chifukwa cha content kapena mauthenga amene amakhala akupanga communicate kwa anthu kumeneko ku TikTok. Mkulu ameneyi dzina lake lenileni pa msonkho ndi Kenneth Makina, lodyeralo ndi limene limadziwika kuti VJ Kenny, limene amagwiritsa ntchito kumenekoko ambiri timamutsata ndi dzina limeneli, timamudziwanso ndi dzina limeneli. Kupatula zimenezi, mkulu amene ntchito yake ina ndionena kuti amajambula mavidiyo kapena kuti videographer. Ndeno kumene ku TikTok content yake ndoti amakhala kulangiza achinyamata kumeneko komanso anthu osiyanasiyana nkhani zokhuza ndi ma relationships amene angakhalire kumeneko, amene angapezere wachikondi, munthu size yake amene akuyenda kupanga naye date kapena kupanga naye chibwezi size yake, maeji. Pajambiri timatsala kuti kuli malamulo kuti munthu amene akupanga naye ayena kupanga date akuyenda kukhala kopitirira zaka 18 ndi zina zotero. Maqualities ama relationships ndi zina zotero amakhala akuyankhula zinthu ngati zimene zokulangiza anthu osiyanasiyana amene amampanga follow pa page imeneyo. Ndi phrase imene amakonda kugwiritsa ntchito kumeneko amanena zono kuti spirituality of life. Ambiri amamudziwa ndi phrase imeneyo. Komano tisanapite ndi nkhani imene tatene tingonera kukapati kamodzi kamene kamaonesa uthenga umene amakhala kuuza ma followers yake ku page imeneyo. Koma kuti wake timalize ndi nkhaniyi. As I was talking about the spirituality of life, I would like to talk to Nyamata iwe Nsikana iwe. Usazalole moyo mwako kukhumudwitsa munthu mwadaladala. Pa anthu ena ake makhumudwitsa anthu ena kuti amakukondani za serious, ndi makhumudwitsa anthu aja. You take them for granted in the end. Mupeza mwayambana mwaswa mitima. Muzoti zinthu zija zimaza kutsata sonsogolo. Leo ndabwera ndi malangizo choyamba kaya ndisanakambe nkhani imene yandipeza. Zibwezi za ma social medias chonde tisamalitseni guys. Chifukwa anthu ambiri timangomana pemba chasitidziwa kuti awa amatani moyo mwawo, in the end zinthu sizitha bwino. Anyway, chabwino tamva mene woyankhulira pamenepo komanso mene mwaonera pamenepo mene akufotokozera. Mmenemu ndi mene amakhala kulangiza ma followers ake pamene pa TikTok. Ndipo tenga ndi ulangizo kumene amakhala kupereka kwa ma followers yake, ambiri amayembekezera zoti amene yakhala chitsanzo ndi mene amaphunzitsira anthu pamenepo, ndi kuti yeso zimene amayankhula ndi kuti ndi zimene amachita. Komano sachitika zosemphana. Mkulu ameneyi amutapa metafotokozera kale kuti ali mchitokosi mwa polisi. Nkhani yake ndona kuti akuti amapanga chibwezi ndi mtsikana wachichepere wa zaka zokwana 15 mmene akufotokozera polisi. Potengera ndi amene amayankhulira polisi ya Ndilande, ife mkulu amene anamanga ndi a polisi ya Ndilande, amenewa ndi Chibisa Mulimbika, akufotokoza zona kuti mtsikana amene akuti amapanga naye chibwezi akulu amenewa a VJ Kenny akuti ndi wa primary, aphunzira primary school, ndi akuti pa 15 November chaka cha 2025 ananyamuka akuti akupita ku school kuchoka kwawo, wakonzeka kuti akupita kukaphunzira school. Komano makolo ake anadabwa kuti kuchoka pa tsiku limenelo sanabwererenso ku nyumba, ndi akuti anakhala kuzungulira kusakasa kuti kodi mwana wapita kuti. Komano akuti mphekesera itamupeza mtsikana ameneyi ananyamuka dzulo pa 18 November 2025 kubwerera ku nyumba. Ndiye ku nyumbako atampanikiza kumufunsa kuti unali kuti, zikonera kuti amakaniya kuti afotokoze bwinobwino kumene anali. Ndi anamududuluza kumpitisa ku polisi kumene ku Ndilande kuti akafotokozere pamaso pa polisi kuti kodi anali kuti. Ndiye kumeneko ndi kumene amazafotokoza zoti anapita ku nyumba kwa VJ Kenny. Kumeneko wakhala kuti masiku atatu, ndi akuti kumeneko anazafotokoza kuti amakhala kwa chibwezi chake akuti amene a VJ Kenny, ndi kuti ndi chibwezi chake, ndi kumeneko kumakhala ndithu kuchitika sex kumeneko ngati mene zimayendera pa chibwezi mene zimakhalira
ka girlfriend wa munthu akapita ku nyumba, ka boyfriend akapita ku nyumba kwa mkazi ndimene zimakhalira ndete akuti ndi zimene zimachitika kumeneko. Ndiye polisi itamva zimenezi paja mazuwa kale polisi ntchito yake ndi kuti ndimene kuthamangathamanga anathamangira ndithu kansaka mkulu amene VJ Ken kumutapa kumeneko. Atamtapa kumpitisa ku polisi kumeneko ndi anamphaphalitsa ndi mafunso kumufunsa kuti kodi nkhani imeneyo akudziwapo chani. Nde VJ Ken anavomereza zoti mkaziyo akumudziwa bwinobwino akuti ndi chibwenzi chawo. Nde atafunsa za zaka iwo ananena zoti zaka zake sakudziwa komano chimene akudziwa nchona kuti akuti anayakumana naye pa Facebook ndeti pamenepo atamvana ndi kuti no anapeza zoti chibwenzi chayambika. Ndi akuti anakhala kumutengera kupita ku nyumba kwawo kumene amakaponderera ati kuyambira pa 7 November chaka chino cha 2025 anazamtengaponso anakaponderera kenako anabwerera ku nyumba kwawo. Kuchoka pamenepo ndi pamene amazachokano pa 15 November 2025 apita kumeneko basi nondoti anangomukhazika nyumba ngati no mkazi wawono. Ndeno milandu imene ampeza ni mkulu ameneyi akumpeza ni milandu ingapo, milandu iwiri imeneyo. Mlandu woyamba ndona kuti akuti anamutenga mkazi kumakhala naye mokakamiza titano kuti msungwanayi poti ndi wachichepere nimene akufotokoza kumeneko akuti anamutenga kukhala naye ndauti mokakamiza khangati ampanga abduct. Mlandu woyamba umenewo. Mlandu wachiwiri ndona kuti amachita naye zadama mtsikana oti ndosakwana zaka 18 ndoti mlandu wachiwiri. Ndipo tenga ndi gawo la malamulo section 264 komanso 138 zimenezi ndizosaloledwa. Ndi malo make ndithu VJ Ken akuyenera kupita ku bwalo la milandu akafotokoze bwinobwino pa nkhani imeneyi kuti akayivomera akayikana komano kumeneku ndi kumene kukabwere chiweruzo. Tibwere kumawu aja amene timakamba zoonana kuti pali wina akanayimba nyimbo amene amanati kutchuka ni ngozi. Kutchuka kumeneku VJ Ken ndi kuti sanakugwiritse ntchito bwinobwino komanso potengera ndi uphungu umene amakhala kupereka kwa ma followers awo ambiri imene tafotokozera kale kuti amawatenga ngati chitsanzo chabwino potengera ndi uphungu umenewo. Komano zimene achita pamenepa ndoti nzosemphana kwambiri ndi zimene amakhala akufotokozera ma followers. Komanso siokhawo tikumbukiranso m'mbuyomu pali mkulu wina wotchukanso kwambiri m'masamba mchezomo amakhala kulangiza anthu mauthenga osiyanasiyana amene angakhalire kubanja kumenekonso nakonso kunazavutanso kunali nkhani zawo zosayendanso bwinobwino. So mawu aja kuti kutchuka ni ngozi imafuna kusamalisa kwambiri zosalira zake zimakhala ngati zimezi. Anthu amene akutchuka akuyenera kumakhala chitsanzo chabwino ku society. Sati akutchuka kupereka uthenga wina umapeza kuti amapanganso zinthu zina zosemphana. Uthengano kwa magayizi achinyamata ndonena kuti nkhani ngati zimezi zimafuna kumazipewa chifukwa there is no way munthu azikanena zoti sakumudziwa zaka zake kwa munthu akupanga naye date. Poyambirira samene akumufunsa bwanji fa kungoona kokha munthu umatha kudziwa zoti munthu uyu ndi wachichepere ngakhale kuti anthu makulidwe masiku ano amakula mwansanga komabe mafuna kufufuza kuti zaka zake ndi zotani isanafike extent yopanga naye date. Mapeto ake amakhala ngati amene wanda kuti munthu amakhala zoti wawo wotcha CV pamenepa zambiri sizinaende. Following imene imakhala zoti munthu waipanga disappoint zambiri zapoyera pamenepapa. Ife nkhani zimene akazipanga approve kuti ndizoona kumbali ya dzaka paja inanso amatha kumafuna zoti munthu amumvese kuwawa zinthu ngati zimene zotheka. Nde kukhotiko ndi kumene akabwereno ndi chiweruzo kuti zasimikize kuti zaka zake ndi za 15. Komano tinayesa kusakasaka kuti tione kuti dzina lake ndi ndani ameneyi makatu mtsikana ameneyi komanso chithunzi chake. Nde komano tinene kuti zinthu zimenezi zativuta sitinathe kuzipeza. Tikhope kuti tikamabwera ndi nkhani zina zokhuzana ndi nkhani imeneyi ndi kuti no tizakhala zoti tapanga gather information imeneyi. Nkutheka tumwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikukamba zoti mani VJ Ken alitu mchitoposi cha polisi posatira kuti akuti anapalamula mulandu oti amapanga zadama ndi mtsikana wa zaka 15. Ngati maganizo amene alipo tifotokozeni comment section koma molemekeza maganizo anzathu. Ngati sinapange subscribe channel imene cha Fox Mala News 8 nditha kupanga ndichunga kuti nkhani zambiri zimachitika ndi kuti zitha kufikirani mosavuta.